akaran kalau sirungan atau jadi patung ya gitu ya makung kan melakai teh kanap sirungan nya jang papais matana naon atuh mah ge reuaseun akar tapi jadi sirung atuh reuas nya itu mah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma inni as'aluka bi asma'ika kulliha bin nabiyyika nabiyyi rahmah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa barakatika Fatimatu Zahra wa wasika Imam Ali Amirul Mukminin wal a'immati hudal mayamin wa Imam Muhammad al-Mahdi kaf ha ya ain sod ha mim ain sin qaf Allahu jalla jalla Allahu jalla jalla salamun qala mir rabbir rahim salamun qala mir ya mahdiyatini marifataka mahabbataka Allahumma watili watina ibalik kaji masugak wa ahli umuran tawilan wa syihadi bil jasad wa quwati bil badan wa laqil bil akal wa salim bil qalb warzuqna rizqan katsiran halalan tayyiban mubarakah alladzi yufarihna fid dunya wal akhirah Allahumma watili watina patata mang tata sadeta sadaya tidak cenah benar sadayana bapak elis sadayana ya nuha rawuh di patembatan aduh di mugi Gusti maparin yuswa anu panjang jasad nu sehat badan nu kuat akal nu jernih hati nu salamet rezeki anu seueur anu halal nu hade tur pinuhu kabarokahan pinuhu kabarokahan pinuhu kabarokahan pikeun kasenangan dunya rawa akhirat dunya rawa akhirat dunya rawa akhirat Allahumma wa'adina muslimin wal muslimat mu'minin wal mu'minat sholihin wa sholihat sabakuna bil iman khusus jong pupuhu papayung ya negara ya kurang doakeun ku sadaya ya dina ngahayuk dayung ngolah negara urang doakeun ku sadayana ya baca orang doakeun ya firman orang doakeun ya presiden urang ya geus pidato di PBB perhimpunan bangsa-bangsa 158 negara doakeun dina ngokolakeun ieu bangsa simulus rahayu berkah salamet sus Pak Joko Widodo Pamaruf Amin umurun tawilan wasihati bil jasad wa quwati bil badan wal aqil bil akal wasalim bil qalb warzuqna rizqan katsiran halalan thayyiban barakahallan murus rahayu berkah salamet ieu bangsa kasinglar tina bancang pakewuh singlarkeun tebihkeun tina bancang pakewuh singlarkeun tebihkeun singlarkeun tebihkeun tina papaseaan anu teu dipihara tebihkeun wa ila hadiniya wa qul salliha Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ghairil maghdubi alaihim waladdallin Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma wa maqulat wa masrobat Allahumma wa maqulat wa masrobat Allahumma wa maqulat wa masrobat Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar fima razaqtana wa qina wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad sholli ala Muhammad wa ali Muhammad al-Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim